لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي لك الحمد في الإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد في كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة. اللهم ربنا صل وبارك وأكرم وتنعم وتشرف وتودد وتحنن على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والمرض والألم، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، نبي العرب والعجم، صلى الله على سيدنا محمد. وارض اللهم عن سادات الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين والصحابة أجمعين. أهل إيمان، أوصيكم بتقوى الله تعالى. يا أهل الله، يا عباد الله، أطيعوا الله تعالى فيما أمر، وانتهوا عما نهى الله عنه وزجر، وأخرجوا حب الدنيا في قلوبكم، فإن حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر. يا أمة لا إله إلا الله، الدنيا هان، الدنيا هان فنايا. إنسان مؤمن في دنيا دوك إنسان مسافرة، كانوا باري خلق بعمل صالح تقوى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. غاية أولياء وخوف أولياء ورجاء وميدا ديندارا خدام بهوريا ودبر مرنة عمل وان باشبه وداوية عمر وان خد تعالى وان توفيق بك دريا طاعتي وعبادتي. قال مسلمانا نمر إنسانك خدا طاعت وعبادت نبجن جنتي حتى تبر مرنة خد تعالى مناك مسخر بك عمل صالح. تنزل إنسان جنتي وجهنمي إلا إنسان تبر مرنة خد تعالى عز وجل بري مرنة كاتش عمل إذا مسخر كريا. بيخبر صلى الله عليه وسلم وإمام أبو يعلى بمسند أخوة بسمة كراس إمام هيثمي الكتاب مجمع الزوائد رواية كرن الجناب أنس بيخبر عليه الصلاة والسلام. رسول الله بيجي نمن عجب ما يجي إنسانك حياته والبنر الإنسان هذا داوية عمري سجل. إنسانك طاعتك عبادتك واللي بنر حديثة واللي بيجي أب جنتية يجلش كبا قلوب الإنسان وعملي خراب كر وعياذ بالله داوية عمل عمري هناك لسر عملي خراب. إنسانك عملك باشك وقت بيخمر بيجي عملك نباشك وبأبرياء خلي تعالى رسول الله بيجي أب إنسانها أجر بمرانا سربي عملي بيسو مرداي ومحقق جمارة جهنمي داوي عملي خدا خلي تعالى عليها الرحمة وبلي خدا طاعتي وعبادتي وخلاص بو. رسول الله حديثه خدوانك وداويدك وتبيجي إن الله إذا أراد بعبد خيرا استخدمه. خد تعالى بلي رحمة خبتي عبدك ومسخرك وقلاميشتك. قالوا يا رسول الله ويا حبيبي خدا وكيف يستخدمه؟ خد تعالى تشاوى عبدي وقلاميشتك تشاوى مسخرك. رسول الله صلى الله عليه وسلم وخد تعالى وتوفيقك عمل صالحنا ورحي بتستنس بعمل صالح. إذا أم نزار إيرو داوية عمر ما يسرچبه إيرو أم باشو باكن لكن قالك مروف ما يخافاندن شنكو داوية عمر ما عسل أوا وإمام البخاري حديث مسلم دريج داوية حديث بيجي في خمر قلت صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بخواتيمها. عمل نعسل داوي أو تاوي أو عمل عسل داوي أويا إنما الأعمال بخواتيمها. إمام أبو نعيم كتاب حلية الأولياء يجي خالد إسحاق بن خالد روايتك وجناب فضيل بن عياض كتب المرمي. فضيل بن عياض إناس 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 ناكي إناس ناكي عالمك المصنع أو بينك مش بينك إسلامي كتب المرمي قري مروبكي قلت يا خوياي من هند فرد تدري. فضيل بن عياض راشد آخي وديرا قال والله قل هنا. Ez jê natirsim, ba min weke vê axa hana. Lê ez tirsim di ber mirinê Xwedê Teala îmanê ji bistîne. La îlahe îllallah. La îlahe îllallah. Ev weliyê Xwedê Teala, ev alimê salih û bi qîmet tirsê di ber mirinê Xwedê Teala îmanê jê bistîne. Gerek însanê misilman ji dawiya emrê xwe bitirsê, bibêje xweziya min dawiya emrê me nizam çawa ye, wek Îbn Qudamayê Hembelî kitaba Muxtasar Minhacul Qasidîn pê tiştek pişta şeytan naşkenêne wek gotina lawê Adem xweziya min nizanîbana mirina min çawa bê. Şeytan bêje ax kengî benî Adem wê emelê xwe biecibînin dihere cehnemê. Me'na wê însanê ku emelê xwe biecibîne û bêje ez pak û baş im û ez weliyê Xwedê Teala me û ez ehlê taetê me û ez însanekî xêrkerar dimeşim, başara dimeşim, înşeallah cenetî bim, ev însan hînê Xwedê nas nekiriye. Fela ye'menu mekrallahi illel qewmul xasirûn. Fela ye'menu mekrallahi illel qewmul xasirûn. Mirovekî salih 40 salî îbadet Xwedê Teala re kir, taet û mêj, rojî, şevekê dua kir, duayê wî qebûl nebû. Rabû gote xwe, bi wellahî eger ez baş bana wê duayê min qebûl bûbana. Raket Xwedê Teala Azze we Celle melaîketek jê re şiyan we ya ebdê min û ew saeta te gotî eger ez baş bana wê duayê min qebûl bûbana xêrtir e ji îbadeta te ku te 60 salî kiriya. Îro gelek misilman emelê xwe diecibînin. Emelê xwe diecibînin. Îmamê Îbnû Kesîr kitaba El-Bidaya we'n-Nihaya bêje Su'ul xatîme e'azena Allahu minha bêje dawiya xirab Xwedê Teala hefza me jê ke bêje nakeniyê de însanê ku zahirê wî bi Xwedê Teala rast be û hundirê wî bi Xwedê Teala rast be û eqîda wî saxlem ji derve û hundir ê ku dawiya emrê wî nake ser emelê pîs û beredayî be Însanê ku qewl û fi'lî wî qarşî Xwedê Teala ne û Ezze we Cel. Îmamê Seyûtî kitaba Şerh-i Sudûr fî Ehwal-il Mewta wel-Qubûr bêje esbabê sedemê dawiya emrê pîs çar in. Sebebê ku însanê li îmanê dişewitê çi cilika kufrê û cilika dînsiziyê, cilika kufrê û şîrkê îyazû billah çar in. Ku însan ji îmanê derkeve ya ewil ettehawun bisselah, gelê alemê, gelê xorta, gelê misilmana, sebebê însan dawiya emrî wî nake ser xirabiyê ya, însan nimêja xwe ne miqate ya. Wel'iyazû billah, yekê dikê yekê nake, rokê dikê rokê nake heta melikê mewtê qirkayî bigire nagihê bêje eşhedû en la îlahe îllallah. Wellahî nabî vê ni'mete ha. Eva yek sedemê sebebê duwa û sedemê duwa ku însan dawiya emrî wî nake ser xirabiyê ye, vexwarina îçkê û xemrê. Wel'iyadu billah ev jî yek jê ye. Sebebê siya weke Îmamê Seyûtî dibêje mirov te'dê li dê û bavê xwe bike. Te'dê heqaretê li wan bike. Sebebê çara Îmamê Seyûtî Xwedî Teala rehma xwe lê ke bêje Ezîyetul xelq te'dê mirov alemê ke bi destê xwe û bi zimanê xwe. Zaten sebebê mezin ev e. Piştî taetê îlmê jî tiştek wek ezîyeta însanîyetê tune ye. Wellahî însanekî pisîkê bikuje ew pisîkê bikuje Xwedî Teala Ezze we Cel bi nimeta şehadetê jê mehrûm bike. Xwedî nimeta şehadetê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wek hedîsa sehîh ku pîrekekê pisîkek xiste xênî de derî lê asê kir, ne derxist ku bixwîşt çope alemê û ne xwarin dayê kuşt, Resûlullah got ev ê herê cehenemê wê pisîke ha. Wel'iyadu billah. Bê selefê ummetê pêşevanê me yê salih û durist ji dawiya emrê xwe tirsihan, gom tirsin dawiya emrê me em ser îmanê bişemtin herine ser kufrê wel'iyadu billah. Îmamê Quşeyrî Kitab et-Tehbîr we't-Tehrîr got muezzinê camîkî hebû pê 25 sala azan da. Subhanallah got mirovekî salih heta em teqîba lefzayî kir got însanekî salih weke wî tune bû. 25 sala muezzinê camiyê. Ma jê xêrtir heye. Pêxember dibêje însanê roja qiyametê sipê wan dirêj xwêdar nake muezzin in. Ev însanê ha birakê wî hebû kar û emelî vexwarina îçkê bû. Meha Remezanê ha got şîretekê li wan kir. Hat got ew hevalê xwe li meha Remezanê wel'iyadu billah Bê emriya Xwedê Teala û ereqê û xemrê û. Gereka dîndarî fiqh pê re hebê, îlm pê re hebê. Rabû ku deqere jina wî ne xatirê jina wî ne berdem îçe bi îçke bixwe. Serxweş ket yeke dî bixwe. Subhanallah 25 sal kudê me, îbadet kudê me, pêşiya alim pêş kir kudê me. Yeke dî vexwar. Ehlê cemaetê hat got heyra were azana xwe bide. Hat got serxweşa got wallahi ji îro pê de yek bêjê nabe. Saeta xwe de fetisî min. Xwedê Teala dibêje çi? ووصى بها إبراهيم ويعقوب بنيه يا يا بني لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إبراهيم و حضرت يعقوب وصيته زارو خو يا بني إن الله خدي تعالى عز وجل أبدي لها دائما نمر إلا سر إيمانه. كتاب الروض الفائق داوي أبي جمعه از دعاتكم القصة العبرة تأثير خلق البابكي والعمل صهر نمر دو إنسان براي هبو يك قتيشير يك قتيشور إيه قتيشور ديندار وصالح بو چل سال عبادت إيه بنت بچوک بو یا شیر 25 سالی بو کاری هر شب رکا بین مالا خوا ابي مصن لقتيشور شيطان قوتي واب چل سالك خدي تعالى رميشتي ذهب بيش دكتني ذاك جنب يخوة لذتي بينا وشهوة خبتي بينا كيف أخبك وخذ تعالى غفور رحيم تعفوك ما كل صارت ميشكي بيش دقا دنيا أفرقوا قالي والله مزي بيش دقا هالاتفاق وبوانا بينا. إيه بني چي بيجي ايشي بيجي خولي سليمة بريف بي مصين هالي جنتي أهلي خودي وأزبري بي بيج كيف تخوي أفكا عمرين درباس بو گو برا و پیرکا دا برا و هیچ کا بخورا دا یا رب این توبه یا چم بردستی بری خو توبه کر بری بی داکت یا لذتی بکی شهوتی بکی او هلکش یا توبه کی و طاعتی بکی بری بی ناکی دنیا طاریه کتا عبدیدا السر بری خو کت هر دو مرن. سبحان الله ابی گناهکار مرنا بی سر نیتا هدایتی بو و ابی اهل خودی نیتا ویناکی مرنا بی سر گناه بو. گرک انسان ايش عمل خو بتصي انسان ايش داوي اخرى بتصي وك حبيبي خدا صلى الله عليه وسلم بشي عمل عسل داويا ويا وانسان صار عمل طاع دوامك الدعاء مش تعالى عز وجل نعمته طاعته ايمان منستني خدي تعالى بكي داويا عمل مجي يسر باشي بيسر باقي بي خدي تعالى تلك هدايته جبن ملكي امين. واقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا حبيبي خدا والله تجهاد كر تنصيحت كر تبارك أمتي دا هدايتي. يا رسول الله خلق تعالى عز وجل مقامتها مصدر بك دنبري خيرات ما في خبر ابتداء قصر فضيلتي بدي مقام محمود شفاعة ابتداء يا رسول الله. جزاك الله عنا كل خير يا حبيبنا يا رسول الله. ما جزى الله نبيا عن أمته. يا أمة لا إله إلا الله، يا أمة توحيد، أمة القرآن والسنة. هيا وش عملي وهبي، هيا وش قوتني وهبي، ونشاش من ويقول تعالى دونك من غافل لبن. أهل الإيمان خدا عز وجل دبيجي ومن يتقي الله يجعل له مخرجا. خدا عز وجل أمري مكر يوم ملائكته وجنا إنسانا هر وقت صلوات سر جناب حبيبي بن محمد صلى الله عليه وسلم وها قوتيا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد البر. دعاء خذ تعالى دعاء وقبول بك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. يا رب تدي جماعتها بها وعفو بك تستار خلق إيماني وإيماني بك. يا ربي تدست مبالغ نجري نبي ساعة رجا جمعي تدعاء وقبول بك يا الله. تنخش مشفا بك يا الله. تيسير مع ذاك يا الله. تبنهتا. Germiya me nede tofan û şapê ya Erhemer Rahimîn. Ya Rabbî tu musîbeta me nexê behweriyê de, tu musîbeta me nexê dînê me de, tu musîbeta me nexê eqîdeta me de. Ya Rabbî tu hefza me ji kufr û dalaletê bike, tu hefza me şehwet û şubhetê bike, tu hefza xortê me ji însanê dînsiz û biîman bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu însanê bela xwe li ummete hatê, bela xwe li Quran û sunnetê dê. Ya Rabbî tu bela wan texê nav çavê wan, têlanê wan texê siqvê wan. Ya Rabbî tu armancê wan bi cî nemînê, tu duayê wan qebûl neke ya Rabbel Alemîn. Çi însanê qûmî li ummeta la îlahe îllallah bike. Ya Rabbî wan tar û mar kê eskerê wan winda ke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu vê ummeta Îslamê muzaffer bike. Tu vê ummeta Îslamê biratiyê têxê navbeyna wan de. Ya Rabbî însanê ku berê xwe dayî te û vegeriyayî tu tewbayî qebûl bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu hefza me ji mirinê û kermê wê bike, tu hefza me ji tarîbûna mezela bike, tu hefza me ji ketina pira siratê bike, tu hefza me ji fedîhet û herka roja qiyametê bike. Ya Rabbî tu me bêrê roja qiyametê te heqê mezlûma bindestan me nebê Erhemer Rahimîn. Ya Rabbî tu me bêrê erda mehşerê rûkî spî kitêba me destê rastê de bê Erhemer Rahimîn. Amîn. Ya Rabbî dawiya vê cumueha tu ji hewdê Kewserê destê Hebîbê xwe Muhammed ava hewdê Kewserê bidê me. Amîn. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahşai wal munkar. Amîn. Aqimus salate.